Alright, mga katambay, ha pagkayana, adi ako nag-iinom, kun diin adi la it amon bungsaran. It akon mga kaupod, it akon mga patod, say hi anay, didi anay tak luyo. Alright, yes. Oh, tas akon ini luyo, akon batang, akon amay. Nga, adi didi, nang mga hubog-hubog na karon. So, ha pagkayana kami hi nagkakarisyo han celebration han amon umangkon nga an ngaran hi Herod Lim Laguna, an iya tatay nga ta, adi man niya. Ano ni ngaran, ano? Tisoy, Tisoy. Ah, an Tisoy nga hi Limel Laguna. Alright, mga katambay, adi la ta kuya na han nanay han nag-birthday nga hi Mercia Bordo, kaupod han iya mga madingan. Pari, may pari ba? Waray nga pari. Madi la ngatanan. So, alright, rock and roll! Alright!